Mae casgliadau ailgylchu a sbwriel yn newid ym Bwrdeistref Sirol Pen-y-bont ar Ogwr o'r 5 o Fehefin 2017. Bydd y deunydd ailgylchu yn dal i gael ei gasglu bob wythnos, ond rydym ni'n cyflwyno rhai cynwysyddion newydd. Dylech roi eich holl gardfwrdd yn eich sach ffabrig oren newydd. Mae eich sach ffabrig wen newydd ar gyfer papur ailgylchu, fel papurau newydd, cylchgronau ac amleni. Mae eich cadi D newydd ar gyfer ailgylchu poteli a ffotiau gwydr. Byddwch yn gosod deunydd plastig a metelau yn eich sach ffabrig las. Yn anffodus, ni allwn dderbyn plastig D, polystyrene, plastig caled fel tegannau, nac unrhyw fagiau plastig, clingffilm neu ddeunydd lapio. Gellir ailgylchu gwastraff bwyd trwy ddilyn y 3 cham rhwydd hyn. 1. Leiniwch eich cadi cegin brown a rhowch eich gwastraff bwyd ynddo. 2. Pan fydd angen i chi wagio eich cadi, clymwch y bag a'i osod yn eich cadi bwyd y tu allan wrth ymyl y ffordd. 3. Cofiwch fod handlen gloadwy ar eich cadi wrth ymyl y ffordd. Rydym hefyd yn darparu casgliadau wythnosol ar gyfer textilau ac eitemau trydanol bach fel tegell, sychwr gwallt neu degan electronig sydd wedi torri. Rhowch yr eitemau hyn yn eich bag plastig eich hun a'i osod wrth ymyl gweddill eich ailgylchu. Gellir ailgylchu gwastraff o'r ardd bob pythefnos am ffi flynyddol fach. O'r 5 o Fehefin, bydd yn bosibl i chi ailgylchu cywynau a chynhyrchion gwastraff am signol eraill hefyd trwy gasgliad ar wahân bob pythefnos. Gan ei bod hi'n bosibl ailgylchu y rhan fwyaf o eitemau erbyn hyn, caiff cartrefi a hyd at 5 o breswylwyr eu cyfyngu i waredu eich afswm o 2 fag sbwriel bob pythefnos. Ni cheir defnyddio bagiau D bellach, a bydd bob cartref yn derbyn rholyn o fagiau glas wedi i brandio i'w defnyddio. Bydd aelwydydd â 6 neu fwy o breswylwyr ac aelwydydd sy'n defnyddio tân glo sy'n cynhyrchu lludw yn cael gwneud cais am ragor o fagiau gwastraff. Rydym hefyd yn gwneud newidiadau yn ein canolfannau ailgylchu cymunedol. Cewch eich gofyn i rannu'r eitemau y gellir i hailgylchu o'r gweddill mwyn sicrhau mai dim ond eitemau na ellir i hailgylchu sy'n mynd i mewn i'r sgip gwastraff cyffredinol. Edrychwch ar eich calendr casgliadau newydd, gan y bydd rhai o'r dyddiau casglu yn newid o'r 5 o Fehefin. Rhowch eich holl ddeunydd ailgylchu a gwastraff allan erbyn 7 y bore ar eich diwrnod casglu newydd. Mae eich ailgylchu yn gwneud gwahaniaeth mawr. I gael rhagor o wybodaeth am ailgylchu ym Bwrdeistref Sirol Pen-y-bont ar Ogwr, ewch i www.recycleforbrigend.wales.